live aki. Eh. Sa ku um, e tur temporada mi ta yega asina guinando, mi ta bisa, mi ta ta papia di dje, hopi dia kaba, di aña pasá, di añasnan kaba ora ke ta kanta. Bo tin ku tin kuidou ku juffrouw ki ora ke subi stage bo sobra tende ki. Si bo no tende di Maribel pa djesun luna, carnaval bo ta tende. Carnaval bo ta tende. Nos tin Maribel chi ku nos di Phenomenon. Maribel chi kon bai ku bo? Bon bon, kon bai ku bo? Rustig? Ah, nos ta trankilo. Trankil trankil. Si. Sende sende. Tur dia mi ta kere nos ta sende di. Uf, añas, añas. Doshi. Cuanto aña bo tin den carnaval? Um, djesun aña. Djesun aña. Djesun pa djesdos aña, si, djesun pa djesdos aña. Awor, ban nos cuminsa un rato sigui. Um, Maribel su trayectoria, bo trayectoria, cua ta bo primer banda cu bo to? Um, banda, banda? Aha. Uh, banda, banda tabata Infusion, of course. Infusion. E nan a keda dies. Dies aña. Dies aña. Despues awor ki bo bai bo ta forma parti ku Phenomenon. Ku Phenomenon, yes. I bera Phenomenon tambe ta manera un momento bisa un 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 dream team pasobra Yes. tur kada un a forma parti tin ku ta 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 don di nan mesun banda. Aha. Ke men hopi great mens i mirando ku bosonan ta un elenko ku no ta deskonosí tampoko. Sí, des kada un persona ku ta forma parti di Phenomenon, desde músiko te ku na kantante, hasta manager, doñonan di e banda. Ta hendenan konosí den loke ta músika i Wow. i pa hopi tempu, hopi tempu. Bo ta un persona ku a drenta den muzik, karnaval tabata bo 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 step up òf otro tipo di muzik? No, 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 no. Mi a kuminsá kanta ku diesinku pa dieseis aña. Tempu mi tabata den gaitanan, bo sa. Despues nos a bai ku Jean Biggie Boy, tempu ei nos tabatin ritmo i mas. Despues di ritmo i mas nos a bolbe bai den gaita. Nos a kuminsá ku solista. Okay. E nan nos a keda manera un dos aña un break di solista. Mas tanto ta fin di añanan bo sa nos ta saka konan i ora mi ta tin 21 mi a kuminsá drenta banda oke mi a mi ta trinta i piko kaba. Bo ta sende sende. Eh, sende semper sende sende. Awor konta mi diki mas di Phenomenon. Phenomenon bo sa bai Awor abo mes ku ta músiko mi tin puntra bo un pregunta pasobra mi ta gusta puntra. Ay, Dios. Den e kaso aki e ta un pregunta fásil si, e no ta un pregunta difísil. Abo ku sa di temporada di karnaval, abo ku sa ku esaki ta un sous, bo sa si bo por kis entre novèmber ku e temporada di karnaval mes pa partisipá den Kaiso ku Soca Monarch, kua bo lo kis? Bo sa? Novèmber, pasobra ami sa ku bo tambe ta den gaita. Ke men di ku bo sa ku e temporada un temporada ku bo ta besteed, pero bo no ta feel it. Ultimamente, i kòrda esaki ta mi mi opinion, pero hende no tuma mi na malo. Ultimamente nos ta lagando hopi loke ta e temporada di Pasko kai, nos ta laga esei kai hopi. Bo tin un dos gruponan ku bo ta tene durante december. Anto mi ta kere ku ya ta bin djesun djesun ta un start pa pa karnaval, dise nos ta tuma un break. Mi ta pensa ku por ta e. E november exacto no tabata ta e bon fecha of e temporada. E temporada. Por ta un tiki mas trempan, pasobra bo ta bai haña bon produccion, pero bo no ta bai tin tempo pa toca nan. Juist. Dus bo sa bo ta saca, pero ta keda keto. Juist. Y con bai con cu bin media, so, social media, medianan, radionan, tur tipo di medianan ta yuda promove e hendenan pa nan por durante e tempo tende e canticanan. Dus por ta e no ta malo exactamente e e idea di di pone un pre-final cu final vooral ora ta temporadanan cortico so no tin mucho caminda pa hinca. Tin gap. Pero si no haciele manera un un temporada mas trempan unda cu bo sa bo por goza un tiki mas pa manera aña bolter bo tin bo sa cantica nobo cu bandanan por Tren kaba i toka i por ta pa e festival hendenan ya sa e kantika nan ta gosa kuné nan por nan por kambi'é twiki un tiki tres'é mas mihó ku tur eseinan pero por ta manera ainda nan no a a perfekshoná esei pero pa mi mi no ta wak e ègt un un problema grandi awor mi ta bisando ku paso aktualmente mi no ta den banda des un banda ku ta ku ta toka. E momento cu esaki a bin antes ta mi prome aña cu mi a bin di e manera aki. So aña pasa mi no a participa. Pero pa mi ami ta haña cu cu por ta nan por mehora e manera ey cu nan ta haciel. Mi no ta wak un problema di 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 split e pre-final cu final, pero si. Por ta nan por wanneer drecha e sistema ei un tiki mas. Ami ta kere perfection di esaki ta dor ku por ta dor ku e tempo ta kortiko la kai bon. Sí. Pero otro aña e ta bai ta tres luna. Ta kaba na mart. Awor den e kaso aki nos tin un kustumber di sinti e hit. Bo sa kico men ku hit? Ke men por ehempel tin banda ku ta fula tera vakel pa ora los un un di nan kantikanan ku manera ta jam-e. Pasobra nan ta bai toke ful pasobra nan ta bisa no wara. E ta na kaminda. Pero, den e kaso aki, bo por haya bo ku e lo ta great pa misa e partisipashon di djaluna, djamas, djaranson, djaweps. Haya resultado, djabièrnè ta tira lòt, djasabra ta lòs esun lo ka klasifiká. E ta bira un hit dikon? Pasobra bo tin un gap ku tur hende ta haya e chèns. Lógikamente, bo ta un promé ku un dia ku un otro, pero ku por ta bisa esun ku a toka djaluna ta bai un tiki mas airtime ku esun ku a toka djamars o djaranson. Esei ta bin di mes, pero mi ta bisa bo algu, unda ku bo bai si bo tin bo tin un bon kantika, bo tin bon musika, bo tin bon hendenan bo tras, bo musikanan ta bai wòrdu toká. Entonces ami ta bisa ku si bo ta djaluna, djaranson òf bo ta un number un, number dos, number tres, e kantika ta wòrdu toká. Imagina bo, mi ta bai usa esaki den konsepto di ami. Mi ta ta ultimo dia, e prome ku ultimo banda e pa pre-final. Pero pa final mi ta ta letterlijk number kuater ku ta kasi bo sa e luga no tabata yen ainda. Bo tin un tiki worry si hende ta bay gosa of no. Pero e hendenan tawata ta gusta i nan ta sa mi kantika e momento ei. Ku bo tabatin bo fanatikadanan of no e momentonan ei, bo djis tin ku hasi un bon presentashon pasobra n'e momento di partisipá fanatika ta yuda. Pero e huradonan ta husgando bo. Dus e ta basicamente te huradonan ta kies ken ta esun ku ta Kon gana kon a of bai no. ku experiencia ku Phenomenon mes pa prome bia? E e tremendo. Mane ma no mi ta un persona ku mi semper a laga tur kos ciegamente confiando den Hendry. Anto Hendry bisa mi no worry. Djis ban traha riba e kantika, ban ban studio, nos ta keda marduga, nos ta hasi nos konan. Pero laga tur kos den mi man. I semper mi a hasiel. Mi tin djesun aña, djesdos aña den karnaval i mi semper a konfiel i nunka e no a desepshoná mi. Doesn't matter ban bisa ban pone ku mi kantika e por ta un aña no dal òf no, pero nunka e no desepshoná mi den den bisa mi mi ta laga bo kai i ami hamas ta bay dòl aki na kaya. Des manera. Juist. Ku fenómenonan kompleto kada un músiko, kada un persona ku ta ta forma parti di dje. Gewoonweg m'a sinti mi na kas, m'a sinti mi pasá den den famia. Mi ta den famia pasobra ta puru hendenan ku mi tin kustumber di traha ku nan. Nice. Si, mi wak tambe, Rusty, Si, Henry Rusty ta mi mes, papa beer. Nan. Nan ta mi papa beer. Nan tambe. Nan ta mi, nan ta mi komader. Awor, mi tin un pregunta. Um, Phenomenon Carnaval 71 on? Si. On. Si, carnaval. Wak, mi tin bisa bo esaki. Um, ku si e no ta ta yama Phenomenon mes, pero e mesun kara ku e mesun hendenan. Okay. Dus mi, mi no ta kere Maribel lo partisipa anto bon ta bai wak mi ku otro hende. Mi por, bo sa, mi por traha ku diferente hende, pero semper ta e mesun karanan, e mesun hendenan ku, ku semper ta ei pa mi i apoya mi. I, i si bo sa e storia mes di Phenomenon, bo ta hari pasobra ta paso mi no a, a logra. Schrijf in, Mi haña sa ultimo momento ku mi no a wordo ingeschreven, anto mi a bisa mi ta bai schrijf in i hende di lag'é den mi man, mi a schrijf bo in kaba, e banda yama tal tal, nos ta kla. Si tabata sa hende ta yega duna mi tur kos. Awor tin un tin un pregunta of ta bisa ey one on one bisa Maribel nos ke wak den parada awor si nos ke wak den parada ku ken lo bo ta join of si bo a bai kaba den parada? No, mi no a bai, mi no a bai den parada ku yun hende. Bo sa, bandanan a puntra mi si mi tabata ta available. Mi a bisa tur di nan ku a puntra mi, mi ta available, mi te aina nan a bisa mi bin join nos. Dus mi no haña esei. Mi ke men parada ta kabando e siman aki. Mi no lo mind, mi no lo mind join yun banda. Si nan kier nan ta willing. Hopi banda pidi mi mi kantika pa train, mi ta kontento di esei. Dus mi ta hopi kontento ku e bandanan ku a pidi tur a haña nan nan filesnan pa train areglo, kantika, letra, tur kos. Dus mi ta kontento ku esei. Dus si nan ke wak mi den parada puntra nan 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 hendenan pa esei por ta posibel. Master, master, master. E men si ami tin un banda mi kier bo mi ta bisa ey bo sa kiko nos ta papia di e deal ku tur kos pa bo subi ku nos riba trailer kla. Asina. Kla ta. Asina ta. Doshi Awor konta mi experiencia awor ki rato den short. Sende sende a dura boso nan kuantu dia pa. Tur Sende kos huntu. sende mes un dia. Un dia. I esei ta Di dor mainta ku te anochi si, no? I esei ta dor ku abo ya kaba ta traha ku Henry, Henry ta traha ku Sí, bo. Henry ta un hende ku e ta traha kantika pa bo. E no ta traha kantika anto bisa bo wak si bo gust'el. No, e ta wak e persona a base di di kiko kiko ai Dios e su masha. Zoe ya. Awor si. Awor si. E tambe ta bin kanta. Bo sa, no ban papia mes. Su kantika favorito ta Apel, apel, apel kora. No, pero bo sa sende sende Henry ta traha konan pa e persona ei. Meskos ku pa Bakanal traha algo pa Joshua. Meskos ku Wine and Breakaway la traha pa Rusty. A base di esei, e ta bisa hende kiko abo kier, ki bo lo kier tende, kiko ta algo di bo gusto i e ta trahe na bo gusto. Des si algo bai malo ta bo mes bo tin e kulpa pasobra ta bo mes ta formando parti di e kantika. I mi a gusta boso studio version ei. Si, nos ta live studio version, des nos ta letterlijk grab'é live e momento ei, anto graba i i despues master'é. Mi a wak boso nan den Putz, tremendo. Yes, danki. En besar Master. danki na Putz, danki pa habri su portanan pa nos por a graba i i filma. Ocean. Awor, Maribel, mi sa ku bo ta un persona potential den den hopi hopi biaha mi a bisa na radio tambe, mi di kuidou ku jefrou aki, pasobra jefrou aki ta bin, mi ta kòrda di mi tin gana di mas. Esei ta ta un esei ta un kick pa mi, mi Mi keda kier mas, pusha. si. Si, mi keda push'é push'é. Tambe di Henry. E ke men, awor mi tin un pregunta, Maribel Tumba contest. M'a bisa Henry mi ke bai otro aña. Dus y Henry ta un persona cu e ta frega cabes, manda bo te ay un rato den den su cabes, bo bisa ban. Dus m'a bisa mi ke bai, mi ke bai semper m'a bisa den den tur mi añanan den banda mi tabata pisa, mi tabata roga pa mi bai, anto m'a bisa no, awo ki ami ta dicidi dus mi ta bai, mi a bisa mi ke bai. Ta con nos te haci? Tan chinen. Nos ta bai. Doosje. Abo chu energia um, di nos ta papiando di legends, din ladies nan, me bisa wak ta mes con den basketball, baseball, bo tin new generation, bo sa bo ta sinti mane, bo ta wak mane awo tin LeBron den basket ku Steph Curry, noem maar op. Bo tin LeBron? base, bo como ne ke men Steph Curry ta cute. Awel, ami ta number one fan di Steph Curry. Sí. So, Meskos nos por papia di un Inky, nos por papia di un Lady Ice, en nos por bai awoki nos tin Maribel. Maribel, e, e hype ku bo tin di un kantika ku por ta si kantika ta mane, ah pero en ta bai pega no, Maribel ta peg'é. Su su stem e, e energetic ku bo ta hinka den dje. Kon kon bo ta sinti ora bo ta skucha bo mes i ora bo bo ta bisa, ey, woo! Bo sa, mi ta gusta tene mi mes live. Mi no ta un fan di grabacion. Dus ora mi tene mi mes riba caya of presentando, mi ta bira full otro persona. E no ta e mesun Maribel cu bo ta bay haña, bo sa papiando cune gewoon den conversacion sinta un caminda na mesa. Mi ta bira mane un tiki mane fierce. Anto durante añanan di pasá músika m'a siña hopi kos i mi ta usa esei pa mi por trese loke hende gusta. Despues si hende gusta mi talento mi ke show mas di esei, mi ke show kiko tur mi por hasi, kiko tur ku mi sa mi abilidatnan, kon leu mi por reach òf forsa mi mes pasobra mi sa mi por. Anto ora ku hende ta bisa mi. Wow, anto mi ta mane den serio bo tene pasobra bo sa te ainda mi no por kere ku mane añanan a pasa anto mi mi ta creando of a crea un nomber pa mi mes anto mi ta mane hopi hopi gradecido ku tur hende ku ku poko dia mes mi tabata mi mi sobrino ta biba na Kòrsou e di tanchi abo ta kanta e kantika ku yama sende sende mi di kon bo skuch'el e di na un radio kinan mi di wow mi di oh my God esei ta hopi nice e no mester ta grandi pa mi. Gewoon e hendenan mester kier anto esei ta grandi pa mi. Nice. Awo Phenomenon, pa nos reparti aki, Phenomenon, ki nos por verwagt di Phenomenon p'e aña aki? E aña aki nos tin, ban pone asina, nos tin hopi talento. Nos tin hopi talento den Phenomenon y nos kier purba durante aña saca e talentonan ei pa pa Aruba, Kòrsou, Boneiru, tur ku ke skucha. Nos saca un tiki di, bo sa, un tiki di esey. Mi no por bisa bo mucho details, pasobra mi sa cu tanchi nan ta bay horca mi, pero mi por bisa bo si cu nos no ta un banda pa djis. sali carnaval anto that's it. Dus Sei ta lokual mi ta kòrda ku kontestá mi, no? Tin mas talento, nos ke show mas kos. Wow! No show! Aruba pa skuch'é. Awor Maribel, pasobra ku kere kantikanan di Phenomenon, unda nan por bai pa nan por haya kantika? Alright. Ma hera lubida riba esei, so nan ta mata mi. Nos tin tur plataforma habri awoki. E unico cu ta pending un tiki pasobra nos tin nos rights nan, nos ta wardando riba nan, ta Spotify, pero esei ta almost ready. Pero riba Soundcloud, riba YouTube, riba tur channel nos nos ta open. Pa bo busca e musica e ta con Phenomenon Music, PH is Phenomenon Music. Y riba Instagram. E nomber ei ta un tiki tricky. E ta Phenomenon underscore 297. Dus e nanan bo ta add nos, bo ta keep update ku Facebook, Instagram, loke ta YouTube, anto Soundcloud, anto nos ta wardando riba Spotify tambe. Dusho. Well, boso next song ku boso bai saka durante aña, nos ta warda bo yega serka nos. Anto. Any time of the year bo ta djis na mi call bo ta bisa mi, hey, nos nos tin e porta habri. Y mi sa cu mi ta yega cerca bo. Perfect, dele aquí babo. Sende, sende. Wel, ba scuché di juffrouw cu ta cant'é mes. Ba scuché den parada. E juffrouw ki ta zundra así cant'é aquí, hoor. Maribel. Mi kier bisa bo, mi ta hopi gradecido cu Shine Music paso djasabra nan a pasa mi dilanti anto Erza gewoon djis pasa mi mic. Nan dami chance pa mi bisa, no, no, ta ok. Paso mi bai bisa no, no ta ok y e mic ta den mi boca caba manera, ok, canta. I i nan a laga mi kanta e kantika ei i i e nostalgia di djis bo sa tras di e bandanan ta ta manera ay Maribel awo maña falta e karnaval des e momento ei maña e falta di karnaval pero no worry. Nos tin chance wou maña ainda. Sí. Nos tin chance wou maña ainda di por di luz aki. Nos ta papia duro no. Semper welcome, pasobra mi portanan semper ta abri mi ta gusta traha ku tur hende anto Mi ta willing semper pa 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 scucha tambe y siña. Pasobra tin hopi cos ainda cu mi no siña y mi no sa. Dus, ya bo sa. Show. Aruba sina ki sina ki tambe ke cherry be bolo. Programa ta sera next coming up recharge. One love. Gradeci tambe sigur na tur esnan ku ta den sintonia ku nos. Mas di carnaval ta bien ora aki. Laga te sin mas. E fibra ku tin djabièrnè awo, tres or pa shete or. One on one ku Brian. Ya bo sa kaba. Bai poko poko trankil y nos ta gradeci bo ta un biaha mas. Y mañana bisa Phenomenon su portanan ta habri anytime ki nan den Danki Cool FM. Danki, danki. Y pa tur bo oyentenan, keep listening to the great station. Doshi.